Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu ba membru sira husi komponente terrestre Baucau atu nafatin tane aas dixiplina no lealdade iha instituisaun militár. Tenente Jenerál Falur Rate Laek apela ida-ne'e durante vizita komponente terrestre Baucau, sesta-feira, loron 18 fulan Fevereiru tinan ne'e. Falur Rate Laek mós husu ba militár sira atu kuidadu saúde, respeita família no maun-alin sira, tanba povu mak sira-nia forsa. Ne'ebé ha'u mós ne'e ha'u para rekoñese katak ohin loron ha'u mai ne'e, ha'u mai ne'e, ita hotu-hotu hamutuk, mak halo servisu hamutuk, ohin loron mai ne'e. I ha'u mós mai ne'e para hatete ba imi katak ita sei hamutuk mak ita labele la'o ba oin, komandu instituisaun ne'e ba oin. Tanba ne'e maka ha'u mai ne'e para ha'u bolu imi mai, imi-nia ajenda la iha para atu ko'alia ho imi hotu, mas ha'u hakarak bolu imi mai para atu ko'alia ida-ne'e ba imi. Ne'ebé ha'u husu imi para kontribui di'ak, leál ba imi-nia komandante sira, leál ba imi-nia komandante eskuadra, leál ba imi-nia komandante pelotaun, leál ba imi-nia komandante kompañia, leál ba imi-nia komandante batallaun, i imi-nia komandante komponente sira. Forsa Armada sira tenke edukadu iha karakter sosiál, nune'e bele marka diferensa tuir sira-nia lema. Polítiku sira mak deside, forsa iha ona, mas ita tenke fó eduka forsa ida ne'ebé karakter ne'e, sosiál ne'e, tenke eduka ne'e, ne'e para marka diferensa. Tanba ne'e imi-nia lema ne'e hakarak nem bons nem melhores, mas somos diferentes. Iha okaziaun ne'e, Jenerál Fitun Tolu simu preokupasaun husi Tenente Koronél Infantaria Renilde Guterres Corte Real e Silva, kona-ba limitasaun lojístika no materiál. Nune'e Tenente Jenerál Falur Rate Laek afirma sei anota hodi enkamiña ba governu hodi solusiona difikuldades hirak-ne'e. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.